Kuria ni Tuhata Yesus Kristus, kami parhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah pasahaton Tuhamu amanami inanami dot sude ruas namar pungu di bagas joroni debata dohot namar pungu di ganup bagas tabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhat tama madongani jalama masu-masu hita saluhutna. Guarni mingguta sadarion ima minggu pasa pulpituhon dung trinitatis. Jala topik ni mingguta sadarion ima mangolu songon paripe ni Tuhani manang hidup sebagai keluarga Allah. Marsanga ma Tuhani marhite parminggu tahun atong tapahibul maro hado pikirata tapuka ma parminggu tahun tapuji jala tapasanga ma debata marhite namangedehon buku ede HKBP nomoronom puji Jehovah nasangap. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak nama naon di pangujunan, aidung taon sian pangujunani, jaloon na do tupal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhani tuwakan na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata hodo haroroan ni dame dot holong ni roha
Sailehon jalapahot madihami roha si songoni. Ramoti maakana posom maradopon pangusungi ni sibolis. Asa malua nasida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Ho dototong haposan dohot partanobatoan nami. Saito gumahami di dalan si dalanan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredeta buku AKBP nomor 117. Tangihon hamuma pati ni debata di minggutta sadarion sian pati pawaluhon dohot lapatana. Pati pawaluhon unako manako. Dia do lapatani i odo. Ikut dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madabo hepeng nidongan jolma manang mabain bisuk-bisuk pangalasupon boniaga ikon si pangadaon ni rohatta do arta nidongan jala siramotonon rodi sima saatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Meredeta siap buku ede nomor 100 onopul sada. Oh
Tatapoti ma dosata, dia dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata parguguna suhatu dosan, sitopan asana adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia, narodo hami tu jolom, manopoti dosa nami, akan nahula hami, marhite sian pangalausion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, dang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni roha nami, nata masih tutu doh nauhum hami, alani dosa nami i, alai na tersul-sul bagi dohami nuaing alani i, asi maruham di hami, ale debata nami, pardenggan basa, jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni rohami, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di parbadia turuhan nami be, asa tarbain hami, mangoloi ho di bagasan hati goran do tabadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda, na pinar bagam-bagam diaka na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Aida ngadong ibar ni ai saluhut do mardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor, binani basa-basa marhitesian asini rohana, hinorhoni panobusion, na marhite-hite Kristus Yesusi, na pajongjong ni debata, bain habangsa parasian, marhite haporseon ni budarna. Hasangapon madi debata tadi gijang. Maredeta siap bukede 540. Epistel di Mingguta Sadarion tersurat Mai di Panguhum 14 ayat sada sahat 24 tajahama marsikap soreng dungi tuat masih Simpson tu timna gabe diida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Alai nina amana do ina nama tuibana. Danga dong roha di tonga-tonga ni boru ni hahanggim manang di tonga-tonga ni sadok haumta bahen jolmam ubahen tung laho homa buat boru sian halak Palestin akan namar hulup jadi nina si Simpson matu amana
ikon ibana buatonmu diau, aibana do hasoloan ni rohaku. Rodisi masahatna, martua doak kana tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Meredita buku ede nomor 126. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia idebata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit do tanoon au porsia Yesus Kristus ana di debata Jahoba nasa sadai di mana tubuhon ni si Maria na gabe-gabean senton di parbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana na tua tubanotoru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo laudul di ciamunya amanai pargogona suatu dosa di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu doot na mate au porsea jaladong sada huria na badia huria atau pana Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak na mate do dia ngoluan mas rasunda sabi kema titing minggu ta sadario. Horas marihita saluhna. Tabagay titing ni Huria minggu pasapul pituhon dung Trinitatis tanggal 26 September 2021. Na parjulu parminggu di pertikian pandemik COVID-19. Ni sosohot tuhita ganup ruas nama dohoti parminggota asama matuhi aturan protokol kesehatan mencegah COVID-19, marhite memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, dung berpunguan dorang marang dung sidung permingguan di komplek gereja dalam dohoti perminggu di gereja ima akka nasihat
fisik dalam nunga divaksin sesuai dengan SK Gubernur DKI Jakarta. Songonima buah-buah pinaboto tuhita dalam mulatema tuhita ruas ni tuhatta. Napaduahon. Jadwal perminggu tanggal 7 Oktober 2021 tada bima di lembaran nong adong. Patuluhon acara pangapulion. Di hari Minggu sedarion dung sidung permingguan siang patupau ni huria do pangapulion tu keluarga. Nonya almarhum Agus Togo Tambunan boru Pajetan Ulay 5. Di bagasnya sida Jalan Inovasi nomor 56 RT 04 RW 07. Mardomu tusi dung sidung jamita papungu pelead tujulo do hita bain pangurpiota tu nasida. Pawapaton titing merbagas titing parjulu. Naing majalo pasu-pasu prabagaso ma Enos Peprian Siregar ST anaknya mata situa M Siregar Nahinan tubuh ninata situa CN Boru Hasibuan Sian Huta Jalan Wika nomor 22A RT Tapusada RW Onom Kelurahan Saraceng Sawah Kecamatan Jakarta Selatan. Ruasnya KP Saraceng Sawah Resort Saraceng Sawah Distrik 8 DKI Jakarta. Dot Orana Inado Grace Boru Simarmata ST Boru Nyamata Doktorandus I Simarmata Tubuh Ninata N Boru Sipayung SH Sian Huta Jalan Kenanga nomor 5A Depok. Ruasnya KP Depok Timur Resort Depok Timur. Pamasumasyo di Patupa di hari Sabtu tanggal sia Oktober 2021 pukul 10 WIB di HKP Depok Timur Resort Depok Timur Distrik 20 lalu Debos Kap. Sayang giat ma dengan merdalan sude ulaun jala di pasu-pasu tuhatta. Nomor 5. Titing merbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagas ma Santo Riyadi Purba anaknya mata mangumban Purba tubuh ninata Rahlin Boru Banggaul. Sian Huta Jalan DP Negara 2 RT 25 RW 05 Kelurahan Pagar Dewa Kecamatan Selebar Bengkulu. Ruasnya HP Bengkulu Lingkar Barat Resort Bengkulu Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Dot Orana Epalina Boru Lumanggaul Boru Nyamata Hotni Torang Marbun Tubuh Ninata Riani Boru Simamora Sian Huta Jalan Kapuk Kalibata RT 0 Sia RW 07 Kelurahan Saraceng Sawah Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan. Ruasnya KP Saraceng Sawah Resort Saraceng Sawah Distrik 8 DKI Jakarta. Pamasumasyo di Patupa di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 pukul 10 WIB Gereja HKP Bengkulu Lingkar Barat Resort Bengkulu Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Siang giat merenggan merdalan sude ulaun jala di pasu-pasu tuhatta. Nomor 6. Pertanyaan wilayah-wilayah. Pertanyaan wilayah saya satu wilayah sia di Patupa Huriatta di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 dibuka pukul 10 sia WIB di gereja. Jamita Sian Ester Sia ayat 15 1 ayat 10 sia. Pinaboto tu sudah ganup ruas asaria mahita madhoti pertanyaan ulayai untuk mematuhi aturan protokol kesehatan. Jala tabua bema bukwede dohot bibelta di sudah salhuna jumulu mahu pasat tabi mauliate. Papituhon sermon PHD kategori perempuan. Pungua perempuan Huriatta Patupau sermon PHD kategorial perempuan di hari Rabu tanggal 20 September 2021 mulai pukul 10.30 WIB secara virtual merhite aplikasi Zoom Meet. Tema di sermoni siam Mazmur 176 ayat 1 ayat 2b. Saya dosohon bukan perempuan Huriatta asa madhoti sermon PHDI. Pewaluhon sermon PHD kategori ama
Punguan ama huriatta patupau sermon PHD kategorial ama di hari Kamis tanggal 30 September 2021 mulai pukul 20 WIB secara virtual merhiti aplikasi Zoom Meet. Tema jamita di sermon Siat Sada Tesalonika 5 ayat sada 1 ayat 10 sada. Selain sosok tugandup ama ni huriatta asa madohoti sermon PHDI. Pasiahon, Festival Seni Suara Tingkat Remaja Distrik 8 DKI Jakarta. Pembartu Keputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 10 Februari 2021 taringot tu program kerja distrik ima marhadomu tu pesta ulang tahun HKBP na sarasuna puluh di patupa pengurus persekutuan remaja distrik do. Festival Seni Suara Tingkat Remaja secara virtual. Kategori Festival IMA. Kategori Vokal Solo Tingkat SMA Putra. Kategori Vokal Solo Tingkat SMA Putri. Kategori Vokal Solo Tingkat SMP Putra. Kategori Vokal Solo Tingkat SMP Putri. Kategori Vokal Grup Tingkat SMA dan kategori Vokal Grup Tingkat SMP. Pendaftaran dimulai tanggal 20 September 2021 sahatu tanggal sia Oktober 2021. Waka remaja manang pelajar SMP do SMA nanang ngadohoti festivali goi mama kubungi pengurus seksi remaja manang pendamping remaja gereja tahun. Pasak Buluan lomba madok hata tingkat Bapak Distrik 8 DKI Jakarta. Pembartu Keputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 10 Februari 2021 taringot tu program kerja distrik Imam Marfadomua tu pesta ulang tahun HKBP 160 tahun. Di patupa pengurus persekutuan ama distrik do lomba madok hata tingkat ama CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta secara virtual. Ganduk huria boy madaptarhon onam halak pesta peserta atau tolu halak madok hata ni ulaun manang unjuk pernikahan plus tolu halak madok hata di ulaun habot ni roha atau duka cita. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 20 September 2021 sahatu tanggal 7 Oktober 2021. Waka ama nalaho madohoti lombai boy mama kubungi pengurus seksi ama ni huriat tahun. Isude saluhuk nai moliatema di Tuhata. Tapusada. Salo situa wilayah. Pembartu program ulang huria tahun 2021 ima song penambahan situa dohot sermon perhalado pertohonan na di hari Jumat tanggal 24 September 2021 manulopon akatalon situa na niusulhon wilayah tabe ima di perminggota sadarion minggu tanggal 26 September 2021 di patadahon matuhita ruas ni huriatta dala duka di hari namangihut dohot udut na madohoti learning manang marguru yaka talo situa wilata ima sada Ronald MP Simanjutak Asmita Fitri Boru Nawaban mewakili sian wilayah 2. Nomor 2, Harnes Lubang Batu Destin Boru Pakpahan mewakili sian wilayah 4. Tulu Andi Gerit Timbul Sianipar Lisda Perawati Boru Syahan mewakili sian wilayah 7. 4. Raya Tambunan Darmawati Boru Syaturi mewakili sian wilayah 7. Pesta Gotilon dan Pesta Tahun Pemberayaan AKBP Seraseng Sawa 2021. Marharomuan kondisi pandemik COVID-19 dohot PPKM wilayah Jawa Bali dan ditetapkan di pemerintah pusat. Selai perayaan Pesta Gotilon do Pesta Tahun Pemberdayaan HKBP Seraseng Sawa tahun 2021. Di pasada mak jala di Patupa di hari Minggu tanggal 7 November 2021. Tatangyakom ma asa ulau Pesta Gotilo do Pesta Tahun Pemberdayaan HKBP Seraseng Sawa Bardalan do Denggan.
Dung sidung titingonan non upasatami ma tu panitia pesta gotilon. Pasaputuluhon. Pelatihan manajemen usaha untuk pemula. Panitia tahun perayaan HKP Sersing Sawa patupahon ulaun pelatihan manajemen usaha tu pemula manang tunasida naung medalaton usaha mikro kecil dohot menengah atau UMKM dari 1 tanggal 2 Oktober 2021, Minggu tanggal 3 Oktober 2021, Sabtu tanggal 1 Oktober 2021, dohot Minggu tanggal 10 Oktober 2021. Secara tatap muka dohot virtual. Dung titingon igotama panorangion taringot tu ulaunon siap panitia tahun perayaan huraya isude pasatami man madok mauliate pasak pulupaton. Penambahan organis dohot sung leder gereja. Perharumuan na perlu penambahan jumlah sung leder dohot organis diganu permingguan di gereja tahun inaboto tu hita ruas ni huriata na puka rohana sida lau gabe song leder dohot organis boy mama kubungi seksi musik Krista Sinambela nomor HP 0877 sada 20 40 sada 2 15 Peliat 70 di perminggota sadarion Minggu tanggal 26 September 2021 dung sidung zamita papungu peliat 70 do hita bain pangrupio tu sekolah tinggi teologia HKBP pusat Lasmaro hatta pasahaton peleani 16 ruas namar sait manang diakonia sosial huria sada nonya B nababan Aboru Sinaga Ulaya Pitu di Rumah Sakit Brimob. Paduahon Lisa Rianta Boru Purba Ulaya 5 dirawat di Rumah Sakit Brimob. Hatan ini batama dok saya homa pamalu mau ale Jehovah asatung malum huilala saya homa mangurupiau asatung dapotan pangrupion au ai hodo puji-pujiakku tersurat di Yeremia 17 ayat 14. Pasal 17. Ruas naro di permingguan di tanggal 10 September 2021 dohot di ruas naro di pertanyaan wilayah tanggal 24 September Boy Mata Jaha di lembaran naung adong. 10 ruas na marulang tahun. Perhalado pertohor per HKP Sersing Sawa pasahaton selamat ulang tahun tu ruas na marulang tahun di Bagasa Seminggon. Imasia tanggal 20 September 2021 sahatu tanggal 26 September 2021 daftar gor di ruas nomor ulang tahun Boy Mata Jaha di lembaran naung di parade uriatta hatan di debata madok asiasi ni Jehovah sabindo ubais so harusun siap hami aidang marpasohotan asini rohanai mulak rata do itahe ganuk sogut godang matutu habonaranmu tersurat di adung-adung tulu ayat 22 satu ayat 27 nomor 20 titing pilihan huria di Bagasan nasa minggon Boy Mata Jaha di lembaran naung adong di tabe sude perhalado ni uriata madok oliata matu sude kita ruas daung mangaleon aka pilihan mingguan pilihan bulanan manang pilihan tahunan amuliateo dohot perpuluhan tu utata marhite huriana songanima pinasahat titing huria di Bagasan seminggon sai di pasu-pasu tu hatta masaluhuna akka peliatai taulas ni rohani kita ruasna bai sangap dohot hamulateo ni guani tu hatta songanima titing na masa di uriata ni pasahap ma tu panitia gotira dok ragunan nung sidung ni di pasahap ma tu ang kandetan non parkenalot tu salah-salah situa ni huriata. Mulai Pak. Shalom. Horas madihita sude
damang dainang ruas ni tuhata. Na pinarsangapan uluan ni huriata amang padita Tambunan sudah perhalado pertohonan nang songoni perhalado naso pertohonan sudah ruas ni HKBP Serengseng Sawah punguan ama inahana nang songoni punguan Naposo Bulung. Sahat tabe masian hami sude panitia gotilon dohot panitia pemberdayaan tahun 2020 sada nang pes halak au jongjong dison au mana mewakili sude panitia sian dua kepanitiaan anon botari baru pemuse amang sialagan. Jadi mardomu naking tupan orang yonong di pasaha ni amang situata rodo hami dison panitia gotilon dohot panitia sumber pemberdayaan huria naing menjelason naing patorakon aso lebih torang duhita sude songon nang pinasahat ni amang situan aking paihut-ihut na masa di sabagasan sa taon non ima pakohon ni COVID-19 memang gabedang boy do ta ulahon sude akar rencana naong ditotopon ni panitia dimula nai nunga gudang di kami memang rencana kegiatan-kegiatan bohama lau membangun motivasi bohama asotong bersemangat ruas ni huriata di masa COVID-on alai songonima jo kita do merencana Tuhan juga yang menentukan gabedang boy be sudah ta ulahon ujungna gabe di sakapi huriata madi rapot tahun pemberdayaan dohot gotilon naung di ulahon tanggal 10 September ni ulahon ni amang padita dohot di dohot ini parhala do pertohonan dohot akan su pertohonan gabe taputuson mata totopon ma tabain ma pesta di padomu di tanggal 7 November jadi di pasada ma dang gabe dua pesta be nah semula kian godang ulahon benon rencana sebelum pesta puncak gotilon na bulan walui dohot pesta sumber pemberdayaan alai gabe holan tolu nama acara nang sipatu paota na parjolo ima nakingan mengenai pelatihan manajemen on ma di patora kami di hita sude ruas ni HKBP Serengseng Sawah adong maneng benon rencana untuk memotivasi untuk memberikan pengetahuan kepada sude ruas ni huriata boy manon di dohoti aka ruas dongan na berusaha di sektor perbengkelan bengkel di pedagang online maupun offline jadi mau lo dihitai dokomon per 3 ya mau lo dibahasa di kota dokomon sebenarnya pedagang nah kan bisnis nah di atar imon baru muse dihimbau kami sudah man yang dohot aka pemuda ya remaja juga bisa apalagi sekarang ini kan untuk mensiasati masa COVID ini bagaimana kita untuk tetap berproduktivitas bagaimana kita tetap mempunyai income dan boy besok na juloi hita ikumar 33 bohi tu bohi tatap muka face to face sonari memanfaatkan teknologi modern ada mang dainang aka adik-adik juga remaja ataupun naposo pasti sudah tahu ya sekarang ini bahkan mengajar pun diadakan secara online marjum yang tadinya kita nggak tahu tapi dengan kondisi pandemi ini gabe malo kita sudah marjum ama penaking doh ina gabe marjum jadi nanti pelaksananya itu benot tama secara zoom jala satonga tong adong di huriaon nah, jadi tabai mix adong na marjum adong na boy ro di huriaon na perjolo sepasaton nami na lama bain penjelasan dohot memotivasi itu adalah ahlinya. Molo kita kan biasa kan mertiga-tiga merbisnis secara tradisional, konvensional, ya kan? Dan pola tabo to pe boh acarana mertiga-tiga hon, menjual tiga-tiga atau secara online. Iman non yang siajar honi ahli nama goar Dr. Zakia Ramalah SPD MSN dosen kreatif bisnis Universitas Multimedia Nusantara. Jadi kami dari panitia pemberdayaan akan mendatangkan ahlinya. Jadi nanti kita akan mendengarkan bagaimana caranya
songo dia do cara nama by bisnis. Songo dia do memulai. Na so taboto gebe taboto. Nung taboto anon mabay bisnis bohamu say mamangulahon. Nung tabayan bohamu say mabayin asolahku. Ima hira-hira nanang sifat orang ni ahlion. Nah, jadi naking nung ngaripat orang amang situa pelaksanaan na perjolo may sesi pertama tanggal 2 Oktober. Nah, boloboyan non diingot-ingot ya amang inangnya bohadong aka anak kota di Jabu ipabuahamu mah adong anu pelatihan cara berbisnis patu paun nih panitia pemberdayaan do Gotilon tanggal 2 jamna tanggal 2 jam 17 sampai 19 lalu diikuti lagi nanti tahap kedua. Sesi kedua ini akan membuka jalan bagi peserta untuk beragam inspirasi ide pengembangan usaha dengan mengenal 60 pola dapat diterapkan berdasarkan kebutuhan dalam model bisnis. Jadi adong manon pawon ni ahlion ono 10 model berbisnis. Molo hidan ingkat atau mungkin tiga marung-harung, mambek bengkel, mambek kue. Nah, nanti akan diperkenalkan lebih banyak lagi oleh si ahli ini. Baru musai patoluhon nung tanggal 2, tanggal 3, tanggal siang musai teknik mendesain model bisnis. Jadi berbisnis itu juga tidak langsung molona jolei pakai naluri ya. Saya juga begitu. Tokin membayar pacucian mobil, ibarat perkebunan, ibarat musai mertiga-tiga karaoke. Itu semua bayi naluri. Dulu bisa begitu. Nah jolei boy songoni. Tapi untuk zaman modern sekarang itu perlu direncanakan yang matang permodalannya, caranya, bahkan bagaimana cara mencari pemasarannya. Iman sifat orang. Jadi sangat penting amang inang muladong adik-adik di Jabu sosoi hamu asodohot talaki membigi dan berbayar free dan berbayar. Bahkan nanti panitia akan memberikan kuota internet. Jadi setiap peserta akan diberikan 25.000. Jadi nggak ada alasan bilang amang nggak ada kuota internet saya. Akan diberikan kepada setiap peserta yang telah mendaftar 25.000 per satu sesi. Jadi sesi naneking kan adong opak tanggal 2, tanggal 3, tanggal sia, tanggal 10. Nah berarti 100.000 akan diberikan kepada peserta. Nah dan ini penting sekali. Alana anon pelatihan tahap keempat ini strategi dalam model bisnis. Sesi ini akan diakhiri dengan mengenalkan strategi model bisnis. Topik yang sangat penting untuk dipahami oleh pengusaha dapat bertahan dan bangkit. Nah, nung adong usaha tiba-tiba roh pandemi. Apakah kita berputus asa? Kan dang boikan tong do hita ikon marusaha. Alani kom mangula do hita aso boi mangan. Aso boi hita gabe berkat. Aso tong boi hita gabe pasu-pasu di kana humaliang ta. Nah, itulah nanti tahap keempat itu sangat penting. Dan ini merupakan rangkaian. Ini nggak bisa saya amang hanya yang hari pertama ya. Saya inang hari puncaknya aja lah tanggal 10 dan boi songoni. Alana on satu bagian yang berkesinambungan. Ikodoho do perjolo paduahon patoluhon sampai paopaton. Bagaimana tak bertahan di masa pandemi sekarang. Jadi on ma perjolo nang si ulahonon ni panitia pemberdayaan di luar nyom muse adong do peneng benon nami 2 acara. Jadi sebenarnya acara ini pun disampaikan waktu dapat lomba merangkai bunga dan membuat kue. Kalau ini tujuannya untuk tetap menjaga kebersamaan. Asotong wilayah kan ngeleleng hitan pajupa. Udah lama kita nggak ada sermon bersama pertangyangan. Jadi ini nanti teknisnya karena masih mengamati apakah bisa nanti kita tetap muka di aula. Maning pigas yang sada wilayah perwakilan nanti akan segera panitia sampaikan. Jadi ada tolu. Tapi yang sudah dalam waktu dekat ini adalah mengenai tadi seminar mengenai membangun suatu bisnis dan bagaimana trik untuk bertahan di masa pandemi. Jadi songonima panorangyon amang inang mau mengenai teknis anu pembagian amplop karena kita tidak ada pesta lela segala macam karena masih situasi pandemi. Teknisnya nanti akan setiap minggu kita ikuti. Alena kena dipasahat amang situa ipasah sama amplop. Sintua wilayah akan menyampaikan amplop-amplop kepada jemaat ruas sesuai jumlah bana sumandapot tong don dipersiapkan di joluan. Jadi nanti itulah menjadi tugas kerjasama perhalado dohot hami panitia. Jadi songonima panarangyon sian hami dua kepanitiaan saya tong mahita di bagasalas ni roha sukacita unang alan di pandemion hita gabi madele saya pos marohata
Tuhan akan bekerja, Tuhan akan memasuk kita. Pasti banyak berkat kalau kita tetap setia di dalam pelayanan Tuhan. Songonima panaring usia kami mau lehate. Muliate ma di ala inang Siregar, inang Risma Borus Tumorang, naung mangaleo te kita karingot tu ulau pesta Gutilon dohot lumobi pelatihan pemberdayaan. Jadi husoso kami ma tu kita selalu kamang nang tadohoti ma asa boy kita makamonakon pergumulan ekonomi ala ni COVID-10 siaon. Ati biha boy kita gabe ka pelaku-pelaku ekonomi na berhasil teh. Jalalasima dalan panitia pesta pemberdayaan Patu Pahoni asadong si halasonot tanon di pesta Gutilon. Nuaing sahak mahita ka manginang pabatu tikting na tabigi na king sadarion patada honot tama aka ama na siya tunga-tunga ni wilayah naung diririt jala ditotop pun di sermo para ladu nagabi calon situa di Huriata alay ada orang soi rekodo paboton nami sautik obar tu program ni Huriata di tahunon ira-ira adong marpitu halak calon situa na tahirim hian sian wilayah 2 sahalak 2 halak alai sahalak mana boy niririt sian wilayah tolu 2 hian alai dangadong dopena Jepang wilayah 4 sada wilayah onom sada wilayah pitu 2 do wilayah siap sahalak jala di sermo para ladu totopo kami do aka calo situa na pinilit i aka nama umur siap 50 tahun maksimal. Ni andang adong diaturannya kamanginang. Alai huidahami maksimal nama 50 alamolon learning non 20 tahun pinamat 10 tahun mamakubasi. Jadi dang adong diaturan nih. Alai dos ni rohananya kaparaladu doi mangutusoni. Alai molo utibangi hami muse boido dang nagabi harga mati molo so Jepang usia na di bagasan 50 alai utotopok kami nasongoni hati hai bapos doroha saya di patu 2 Tuhani do sia tonga-tonga ni Huriana nagabe calon penatua namangihut uputus kami do memang diaturani sara situa 25 kakak alai mangihut ton naka ulaon nyaka situa do bidangnya kapakubasion di daerah metropolitanon gawe hutotopo kami ma sahala situa menangani 15 kakak jadi mau ladong ono 10 kakak di sada wilayah ba ngabui opat calo situa manang opat situa di si jadi artinya ubay kami besongoni asa unang saya dijalu ya ke situ ulaun nah pe ilaun inna tapi memang alani keadaan pekerjaan do aka bidang ni ingana pakubasion ka bidang terjangkau kabe hutotopo kami nasongoni dalam memang mamuka bulan opat manang bulan tulu rai ni titik kon taringo tu calon situa asa diririt sia tengah-tengah wilayah alai ono bulan ma asa bui terlaksana lo sebagai sasadario ma pinatadahoni siani boido idau takamanginang asing ni alani pandemi COVID-10 sia memang kita membutuhkan calon-calon penatua yang bisa mengembangkan pelayanan HKIP Sereseng Sawah ke depan. Nunga mangulu kita di era digitalisasi 4.0 do nang masuk kita tu kehidupan sosialita 5.0 tentu asing ni akan memang mengatusi nama marhuria ringgas marhuria do aka mengaraduti nami nangidun di bata tentu ikodoh manian memiliki skill
lau mengembakkan pelayanan tengok tengani huria di akatiki-tiki na mangihut. Alani mulai tema pinasahat tu akan naing patadahonon tu kita saluhut na biharadion na magabe calo situa di huriata laus panghidu hami ma tu hita kamanginang asa tatangyakom manasida asa dipargugui diparbisuhi dipatau dibatana sida mandalani proses learning obar tu atura sataud do alai hata honon nami matu parhaladu boha nunga bui be nasida majalah tohonan mau nunga bui ba udut nama nasida majalah tohonan dang nama dok okot ikon 5 tahun learning nang adong anggo diaturan juk laki sataud do ba molo adong akas si hata do segala macam mungkin boy margajang partikian na songoni masya kami akamanginang taringot tu calo situa naung tatotopon di rapoturia na di Desember 2020 alai nang pe opat halak do pe na Jepang alai molo Jepang do pe jala bui rade di bagasan tahunon tu tahun naro totong do pe ririton ni huriata aka ruas na bui gabe calon situa alai taba masya kami sautik anggo diaturata na gabe calon situa nang maka tidakon hapor siauna dalam motik na umurna 22 tahun jaladang adong disi nang marhasawotan manang somarsawotan dang adang aturan disi na jelas ikon nang maka tidak hapor siauna imana umotik na umurna 20 tahun 28 tahun dang adong didok ikon marhasawotan imana daw jadi molo tupe adong akaya na kota buruta kamanginang na taetong radi mamilih dirina tuhuriyai molo pe so marhasohotan ni mana unang mata bati ay ulan ni huria ulan itu hataido naing si ulah honon na itonga-tonga ni huriana nuaing sah mahita tu na patadahon calon situa alani ujo hamima tujuloon amang Ronald mangihut pandapotan si majutak rapdo inanami boru dababan dungi diuruti muse amang harnes luban batu inangi boru pakpahan sian wilayah opat amang Ronald mangihut pandapotan si majutak wilayah 2 dungi na patulun amang Andi Gerit timbul sianipar inangi boru siahan wilayah 7 ya dungi na paupaton amang Raya Tambunan inangi boru siaturi sian wilayah 7 oma aka amata sian wilayah 2 do wilayah 4 do wilayah 7 naung memilihun dirina tuhurian itu hatta kay bisa sing sawa gabe calon penatua calon situa tua ka ari-ari na mangiut alania ka manginang gomos supangido kami itu hita saluna asa tabuam manasida di bagasa tangiakta asa dileot debata tu nasida partikian roha pikiran do saluhut nabui pilihonotna tuhurian tu hatta mamulus pasiajaran gabe learning calo situa do ditikina non majalo tohonan situa sian tu hatta mariti huriana kay beseng sawa mulai tema dihamu amang na opat jala hupang hidu hami gabe calon penatua na dipargogon itu hani mahamu tujulanon langsung oni manang dihamu kay nanami nang pe so saha do pe hatohonani tu amata tong mahamu marguru gabe calon inan marguru sangon calon inani situa pargo gitu hatta mahamu
jala saya tulus ma aka nauli na denggan di tengah-tengah ni kehidupan rumah tangga muna na pinasaan itu hatai songonima mula mahamamang inang tuingan mo nabi. Nuaing tau duti ma parmingguata pinasa ma tu na manguluhon Marede mahita siabukede 783 uhut papong pelea. Dame ini debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus hatani debata nagabe jamita tuhita
di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis,on imana tersurat di suratnya Apostel Paulus madapoton si Pilemon bidusada memuka maisian ayat walu sarodi ayat 17 ujahama dihita jala tapaitiut ma di bagasan rohat tabi ope godang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mengarodihon natama tuho alaya alani holong ni rohai tagonam maahu mangilihilik nunga songoni ahu Paulus nang matua jala tarihot nuaing alani Kristus Yesus asahu elihilik maho alani anakku si Onesimus nahu tubuhon dina tarihot on ahu naso marguna di bana najulu diho alain nuaing marguna si tutudo diho nang diau nahu suru do ibana mulak tuho doson rohaku do ibana huetong naing do nian tiopokku ibana asa sikatu ibana pature-turehon ahu ina tarateon ahu alani barita nauli alai dang olo ahu mabahin agia aha anggo sosian pamotoamu asa unang songon naso tarjua dengan basamu naing masian lomoni roham atik iya lana ubana sirang ibana sangombas yako asagabi salilingna ibana diho dadabi naposom ibana tunglobi sian naposo songondongan na hinaholongan lumobi diau lambehama diho mangyuton ruhut tanoon tole di bagasat Tuhani asamolo dietong ho ahu dongammu jakom ma ibana songonahu ima sahatna uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus topik ni minggu ta sadarion ima mangulu songo paripeni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah sian topikon secara sederhana tatusido songo dia hidup sebagai keluarga Allah mangulu songo paripeni Tuhani dia kanang marumah tangga tentu nagabi ujahan di parsaripion manang pardunga saripion ima holong ni roha kasih jalahido nama noktong naik konmi atau ngatongan di keluarga ayang gua kana asingi aka hamoraun hagabion doa kana asing itu hanya pelengkap, bukan yang utama. Asa undang gabi tabain inti dari sebuah keluarga adalah memiliki kehidupan yang lebih baik secara ekonomi, secara keberhasilan. Doakan asing. Songon falsafah nihi tahalak batak hamuraun hagabiun hasangapun. Alain yang utama ima holong ni roha. Alain wain nagai persoalan buhado kita mengalapati jalan makangulun holong ni rohai. Itong-atongan ni kehidupan keluarga. Lumobi itong-atongan ni kehidupan song keluarga Allah manang paripen itu hani. Alana bui sajodo halak mandok haholongi do inata manang dihaolongi do amatta alai saya dipoki do dang boy diberi kebebasan dalam arti sebagai seorang manusia yang mempunyai kepribadian dang dipaloas mangalepat na di bagasa rohana pabotohon di bagasa rohana dang dipaloas ina bana bekarya berbuat dan sebagainya alai didok holong do rohana holong do rohku tua mata, holong do rohku tina talai dikekang dan sebagainya.
manang di tongah-tongah ni sada persaurat ta songon natarguar la Kristepe tadok holong do ojahan yaka na targuar songon persaurat na kana badia na ni rahut ni holong ni Tuhani alai di bagasan persauran ni nabadiai tong doa dong perbedaan pengkotak-kotakan diskriminasi do segala sesuatu. Alani mo kang manginang molo topik ta minggu tahun mengulu songon pariben itu hani hidup sebagai keluarga Allah borhat sian hatan ni bata na tasurat di Filemon sada ayat 1 perpitui nang diurupi do hita asa buha hita mengulu songon pariben itu hani di tongah-tongah ning ulutan sinuaingon menjalani hidup sebagai keluarga Allah di tengah-tengah kehidupan kita di dunia ini. Molo tapaiti uturpuk tanaking torang do dihataur siap Apostel Paulus tu si Filemon asa radi si Filemon majalo Onesimus museng di Juluna isi do si Filemonon jala isi do si Onesimuson nyan di patorang do di bidu sadaon sahalak natar barita paradongan ala didok madapoton siapia boton nami do siakipus dongan nami marukil lo dihuria namar luhut di bagasmu artina sahalak paradongan do si Filemonon nang majalo hapor siaon manang maka tidakon Kristus ala ni barita nauli na binari tahun si Paulus lao si ibana muse bagasna gabi sada perpunguan dia kena porsia atiai jala barita do si Filemonon sahala na mangrupi akan nabadia di ayat 5 didok ay hubegi do holong roham do hapor siam murid Tuhan Yesus do maradopon selalu akan nabadia nang songoni Apostel Paulus natongon di bagasan natarate di bagasan penjara di hilalai bana do pangurupion ni si Filemonon di ayat piti didok ay godang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bahan holong ni roham ay di pasabam ho do ate-ate ni akan nabadiai aliang gia nomor 8 si Filemon sahalak na somananda Kristusian gabi pananda Kristus ala ni barita nauli na binari tahun ni Apostel Paulus di hatari daun ni mana museng tada nang mencalo barita nauli bana di daun ni mana bagas na gabi ingana perpunguan ya kana porsea di lion na adong di banai mangurupi akana badia nang songoni ulau mamaritao barita nauli laos dia 20 muse didok Apostel Paulus olu tutu anggia naing marutung ausian ho di bagasa Tuhani pasabam ati-atik di bagasan Kristusi nomor 8 Apostel Paulus pe manada Filemon songon sahala na memang gok majalo pasu-pasu siat Tuhani alai di natarate Apostel Paulus ujui di hutan Rom pajupang do ibana do Onesimus dang di pabuat tu hita takas alai nadong do hajahato na niulan isi Onesimus di ayat 10 walu na ditakoi bana do hepeng manang arta ni si Filemon ujung na melitun may mana sian hutai lao tu hutarom ala di hutarob do perpunguan ya kapanako na julu ape Roma pemerintah Roma hatiai mensentralisir akahutai gabe tatakuk maka panakui gabe di pawasuk masih Onesimuson tu penjara las pajupang madot si Paulus di si perjupangan ini horoa mabai Onesimus mubarohana gabe diuton ma Kristus gabe diurupi ma Apostel Paulus si mamereng hamubau ni rohani si Onesimus ima nuaing Roma Apostel Paulus manurat manongo surat natu si Filemon
songon nataja na binaritaw tu itanaking. Hamo kamang do tamakenang menarik do nataida di bagasa turpuk tahun. Surat na tinongos ni Apostol Paulus tu si Filemon di elek-elek hibana do si Filemon asa olo manjalo museng si Onesimus. Siani taida do hama kamang do taminang molo ha paripe ni di bata na mangulu di bagasan holong ni rohan di bata. Holong ni rohai do na mangonjar. Laho patupa elehelik mangelehelik. Nian didok di walui ope godang lo nian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarodihon natama tuho. Ngolo di bahasa Indonesia didok memerintahkan. Sesitong na alanung nga di jalo si Filemon barita nauli sian Apostol Paulus sian na somananda Kristus sian ni mana gabi mananda Kristus sian na masoma boto na tinggan nauli hian gabi di boto na tinggan nauli sian na so di boto hian mambana na hasea gabi di boto mambana hasea maradu penaka na humaliang tentu bui donian Paulus mangarodihon memerintahkan asa di jalo si Filemon asa diulau si Filemon na pinangidunai ima mancapkon si Onesimus museng di tonga-tongana dada songon aposo be manang hatuban alai songon dongan nahina holongan alai dang diulau Apostol Paulus gara dia didok alai alani holong rohai tagonan maau mangililik. Jala pola dua hali do ibana hata mangilihilik dia 10 asa huilihilik maho ala anakku si Onesimus. Sani tarida do hamua kamang do tamakinang molo holong ni roha nagabe ojahan ni ngulu ni paripe ni Tuhani hataridani holong ni rohai ima naulu do hita manghilik-hilik memohon meminta nang peadong di hita huwaso laho mamaretta memaksa jala denggat do strategi na songonon hamua kamang do tamakenang isarani tonga-tonga ni keluarga marhak do natoras memerintah kaya nakon ala natoras do mangaleto kaya nakon nakanariko di perdagingon na mangaleo nakanariko di perdagingon na manuor akan nariko melengkapi segala sesuatu marhak do akan natoras memerintah kaya nak ikon tangi honam hataku ikon uluamu na pinangino rohaku tutudu marhak do aka tuan memerintah aka parkarijuna mana haka hambana lau mangulaon akana pinangido ni tuani alai adong mai na mangulahon dengan terpaksa alai adong na mangulahoni dengan tidak ikhlas dan sebagainya alai na dumenggan molo tapangido tailihilik dalam arti molo kita mangido songon na padohani hata pandohani mando olah halak na mangido iko ditoru do tanganna nang peadong ke nang pe mangido to pamikirata bui do tangata digijang hobar tu na tapatupa alai do menggad do mangilihile kita mambae tangata dituru songon hataridan ni holong ni rohatai maradopon halagi manang aka anggota keluarga manang aka isepe nadong di tonga-tonga ni punguan na tadohoti marhak do Apostol Paulus alani barita nauli nabi dari tahun natu si Filemon mangarodihon memerintah asa diulaon si Filemon na pinangido ni Apostol Paulus alai dang diulahon
Laos ima ciri patuduhon holong roha. Namian di tengah-tengah ningulu akan terguar pariben itu hata. Jala ima sada tiruan nama siarga akamanginang naik kosiula honota. Tengah-tengah ni padalana ninguluta secara keluarga nang secara huria. Apalagi aka pikira sinuaing saya dipakai do alanu ngatabay na denggan tu sasa halak jala irim rohata bayanan namu setu hita na denggan gabe mangulu mahita di pangalaho na marhutang budi do membalas budi hita nang mambayan na denggan tu sasa halak tabay mahalaki marhutang budi jala halak nang mambayan na jalon na denggan sakitai gabe merasa mana berhutang budi alani gabe manang dia be natapangido tu halak nang tabay na denggani ikon ulahonon nama alanu nga tabay na sida marhutang budi. Nah alay molodang di ulahon ni mana songon na di bagas rohatai ba ujung na gabi sugu marohatat di bana gabi dak tutu hita mangulu songon pariben itu hatta manang mangulu songon sada persaoran nabadia itong-atongan ni keluarga manang itong-atongan ni huria manang sebalikna halak naung tapatupan na denggani tahiri mi mana membalason na denggan na tapatupai tarutang mi mana membalason na denggan na tapatupai ujung na di ulau ni mana di balason ni mana mi apa na tapangidoi belum tentu lau pa denggaton lau pa ulion aka parsawara tunga-tungan ni huria pangalaw na songonido ikod daw siya kita kamanginang holang siya kita akan natarguar pariben itu harta apalagi mau lununga taula kana denggan di tunga-tungan ni huria tapasahat akan narikot tunga-tungan ni huria tau rupiah kadongan dia akan narikot mangarup majalo aka pangurupion alai molo adong na tapangido si ulahonon na dumegab ma taulahon marhite na mangilihilik ay pangalahon na mangilihilikon sada pangalahon na macay denggan jala urido na tinadikon itu hata Yesus Kristus tuhita jala Apostel Paulus pe di suarahod di ay di patupa debatado tuhita panobusion mariti anak na Tuhan Yesus Kristus na durus mundar na di Golgata laho manobus jala palua kita siang gonggoman si bolis dipatupai songon hataridani holong ni rohan di bata dihita jolma manisiaon alai dung dipatupai dielik-elik do hita asa ulu hita merdingkan do debata. Apostel Paulus di 2 Korin bidu 5 ayat 20 mandok ope partonani Kristus dohami aina mangapoi do debata maritesia kami sikat ni Kristus dohami mangilihilik sayolo mahamu padengganon tu debata diilihilik Apostel Paulus jala mangilihilik Apostel Paulus tentu dadasian hadirion nai alai marite nama nada jala makapursiai nabinain di bata gabe dielehelik ma akajolma na gabe hasatan di barita nauli asar de olo padenggaton tu di bata na padua na makamang dota makenang hataridani na ngulu songon pariben itu hani ima manjakon di bagasan holong di roha. Molo didok Apostel Paulus dia 10 alani anakku si Onesimus na hutubuh dina tarihoton au. Dangna madok anak na tubuh siapa dagingon si Onesimusi. Alaina na pajupang nasida di penjarai Onesimus na somananda Kristusian gabi mananda jala porsia di Kristus ala ni barita nauli na binarita ni Apostel Paulus dinarap halaki di hurungani
laos di pataridan si Onesimus muse hamubau ni rohanai gabi dietong apostol Paulus maibana songon anak-anak nak jala songon dirina ayat 12 so didok na usuro di bana mula tuho dosor rohakku do ibana hueto jala alanima dipangido apostol Paulus tu si Pilemon ay hatuban hiat do ibana asa dibaen songondongan na hinaholongan ciri ngolu na mandalani ngolu song paripen itu hani ima manjakon dongan bagasan holong ni roha lapatan na makamang duta makinang asing ni naheado sasahalak ng ulahon na hurang dinggan tuhita adong do hal na asing na baik kita dangbuy mabayan dongan gabi sada tuhita pabua akan nawasya holong kita di bagasat Tuhani saya adong do dalan na tabahen asa adong ibar na hita dot hita dot nasida ape di dokatan di batana pinasana apostol Paulus tuhuria Galatia bidutuloy do lalu dang mardia ibar di si Jahudi manang Junani hatoban manang anak mata bawa manang perempuan ay sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus adong do di bagasak kita pangalaho na mabain parasingan diskriminasi do akan asing pengkotak-kotakan mola pe secara padohan adong nama dok situa ina situa ama dalam rangka pencatatan administrasi maite dang nagabe mabula gabe dang nagabe hot kita di si mabayan parbulatan madok situa ama situa ina ay unang matapili situa ina ninna wala na mama ninna but molos yan pikiran ni hajol maut ta masing-masing punya kelebihan dan kekurangan alai songon paribe ni debata hita tentu holong ni roha nasihat Tuhani do naikon mia di bagasar rohata ala debata sadiri do debata sadiri pedang ada mabai perbulat-bulatan manang pengkota-kota tu hita dang mardia ibar ninna tidak ada perbedaan antara laki-laki dan perempuan tidak ada perbedaan antara Yahudi dengan Yunani sudah kita sama di hadapan Allah artinya mulai dok sama kita di hadapan Allah kita semua adalah orang-orang yang mendapatkan belas kasihan Allah perdosa sudi kita dan arong nahasia be angama gobi kita sudi di hadapan di bata alai ditakup di palua di bata kita sian dosai dogo mensibolis atau sudi kita kanang ditakup di bata do kita nang pinalua tentu ikom patarida honota mahadiriota pabua akan nang pinaluan di bata do kita unang madong na madok dirina sumurung siya na asing unang madong dirina madok babadia diahon dungi manguhum dongan na lubis yang di bata manguhum mana insalna pangalaho songonina naikon holang siang ngulun ka natarguar paripe ni di bata laos ido na pinatudon ni apostol Paulus urwa na manako hiado si Onesimuson dijabu ni si Pilemon litun may mana tu Rom ditakup may mana marite soldado ni Rom penjara dungi buba marohana jala hido sakap di bata hamubau nya kaparjahati mana niko dalanna asa manguli bana jala nunga mengubah rohani si Onesimus sian parjahatian ni mana gabe halana burju alanima molo nunga mubah rohana na pinauba ni debata marito di perbedia atong dielek si Paulus si Pilemon asa olo ibana manjalo manjakon si Onesimuson sian na
sian hajahaton nahian asa di dupahoni jala nah hatoban hian imana gabedongan nahina holongan imana pinangido ni Apostol Paulus su si Filemon lasido hama kamang dota makinang na pinangido di batas tu hita saluhun na asa olo hita makanguluhon halo jongjongat ta sama paripe ni di bata mariti na olo manjakon akadongan di bagasan holong roha lumobi akadongan na hiya mabay na hacit tu hita na mabay sugo ni rohata melukai hati ta do akan asing alay memang maol day apalagi akadongan na hiya mengkhianati hita dijulot ta songonom mahatana ape dipurita asing akadongan na hiya meminjam songoni maburjuna meminjam alay dung dilihat pejaman la sohea paulak cik rohata olo rapa jupang dope di bagasi roon gabe mahol hita malupa honi yang gosian hadiriot memang dan mungkin boy terpasi dikit alai pabuana nang majalo halua kita sia di bata mari di tuata Yesus Kristus pabuana nang targuar kita paripe ni di bata mau tidak ada alasan lain kita harus berusaha maka nguluhon hadiriot tane baru majakon akadongan di bagasan holong ni roha termasuk akan asida na hea mengulah na sodenggan hea menyakiti melukai do akan asing tu dirita alana molo saya taingot-ingot dari haka manginang molo saya mia do roha pangala hacini roha manang sugu di rohata alana binain dongan itu hita songoni baik kondisi na songoni dang mambak kita di bagasan kondisi na denggan malam bagi kita di bagasan hasusan jala tapaloas na songoni manusay pikirata ido bayad sahalak madok molo say tatiop do hacini roha di bagasa kita berarti nunga tapaloas na sida membuat holong ni roha manang las ni roha siya diri tahun kalau kita biarkan perbuatan-perbuatan orang yang pernah menyakiti kita tetap ada dalam hati kita berarti kita sudah membiarkan orang itu mengambil sukacita dan kebahagiaan kita alani muna tapaloas aka pengalaman-pengalaman yang menyakitkan hati itu tetap mia di bagasa rohata alay moladong naolo maniop na songoni gabe tabbado jumlah ni hepeng na di bang ba terus sok kau main alay mo so tabba manangaha do gabe lam tabbado susah do akan asing ba unang sipata binereng do akan masalah na tado pion buhado dampak na tungguluta secara pribadi nang tudongan jala takasto ida Apostol Paulus songon dia ibana naung pataridahon majakon si Onesimus di bagasan holong ni roha ido ibana ay 10 alay molotung adong salana manang utang na diho tuaw may rajumi ima ipataridot Apostol Paulus pabuan natutu holong ni debata nang mia di bagasa rohana gabi dia pinibana Onesimusi dia kahutang na nabinayan na tu si Filemon alay ay 10 sia molo taturus sabaja di hataw na Apostol Paulus itu si Filemon ahu Paulus manuratos sa do tangakku pabua ahu si garari unang jolo hudok tuho na moreutang diri doho tuao didok Apostol Paulus na marutang tong si Filemon tu ibana alani barita nauli ana marlapatan alanunga di jalo ibana barita nauli tutu songo debata naung manesa dosa ni hita jolma
pabuana tutu ibana majalo do barita na uli sesahon nama na hurang na sodenggan na binani si Onesimus tu ibana. Ama kamang duta makenang nian dak pola jumpa kita di hatani debatana tajahan waing. Alana mangiut hatarjani na mangulu songon paripen itu hani. Onesimuson dia katiki-tiki na mangiut. Iba nama gabi sada pimpinan ni Huria punguan ala Kristen manang nataguar ma epurus tonga-tonga ni ala Kristen ujui di Kolose nomor 8 ibana naso mananda Kristusian dungi pajupang do Apostol Paulus majakon barita nauli sahala panakohian dungi mubar rohana gabi si utok Kristus dungi dipasaha memusetu ibana ulaon laho memaritau barita nauli mangulon hurian itu hatta dia katiki kina mangihut dia abad na parjulur padua honi songonido hataridani hala na manguli bagasa paripen itu hani namar lapatan salut na hita tarju lau patuluson sakap do lomo ni rohan di batah songon multajahan aking si Simpson na dipangidu ibana tu natoras na asam dialap ibana boru ni Palestin na siyan tim na aperi do omak na natoras na ay naswadong be si diberengom mo siya tonga-tonga ni bangsot ta manang hopta pola ikosongon na lao tu mamereng boru ni Palistiman tutu diboto natoras na do na sida buhado hala Filistin maradu pun hala Israel alai mulut aja ayat 4 dalan debatade ini na asal maritei dalan laho mabayan perjuangan perlawanan maradu pun hala Filistin hadiai na nidok na disiya mo kamang ima si patadang tapi kira kita mangito pikirata songon dia padalanan ni ngulutta songon akan naporsea paripen debatahi ta tonga-tonga ni Portimion anai jelas pada jalanan yang nguluh ni takkan targuar paripen ni debata 5 lau pasahuton sakap dok lomo ni rohan debata las tu hamu pe kamang nang pinatan daun song calo situ hamu tonga-tonga ni huriaon nangarong di bagasa pikiran dok rohamuna nagabe calo situ hamu manang nagabe situ hamu di hurian itu hatta kaya besang sawah jala mungkin hamu takas mananda isi hamu di padalanan yang ulumuna dia katiki na salpu anai songon na pinangido ni hatan debata tu kita mangulu songon paripe itu hani namar lapatan asa sudehi ta nang tinobus ni bata di bagasan Kristus Yesus pasauton nagabe lomo ni roha do pangidon debata tu kita Ima naik ko jupang di bagasar rohata songan akka paripen di batah kita maka nguluhon holong ni di batah di tonga-tonga ni nguluta dohot pasahuton sakap do lomon rohan di batah bagasan holong ni rohan asya Tuhani ido bahen dak pola di orai na toras ni si Simpson hati hai di paloas ala ditada inongna buhana jolo susuruan di bata makata itu dah sida ay nahol do hati hai natoras ni si Simpson gabi di pasau di bata mangalehon sada dana asa ibana ma gabi dalan lau paluhon bangso Israel ninna diului pangidon natorasna pangidon ni si Simpson ni diului natorasna ala diingot natorasna hatan di bata ujui mariti suruh-suruani songoni nang hita tutu suri hita akan nang majalo holong ni rohan di bata panobusion dipangido di bata hita saludna asa patuluson nagabilomo ni rohana padalanan yang uluta alani margogo mahamu kamang naman naung memeliho dirimuna gabi calo situa di hureto hatta kabe sengsawa perguguan itu di berbadia mahamu saluhutna. Nah kita saluhutna kamanginang songon paripen itu hani kita
ta mangulu mahita di bagasan holong ni roha jala tataridaho mah holong ni rohai pabua na masih urupan masih tukutukola kita masih patangyanga kita jala marlubah-lubah kita saludna patupahon dia do na hobbar tulomo ni rohan di bata di padalana ni nguluta secara keluarga nang huria di pargu itu harta maita saludna. Amin. Mulia tema upasatami tuho ali Tuhan naung paluasok kami marpungu di bagas jorom di hari na pinarba diamon nunga hupuja pasanga pamiho jalan nunga taruli hami di hatam na badiyai nama nosoy jalan nama nungguli hami saludna asa mangulu hami songon paribe ni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah iman nama raujah tu holong nasyakoi naiko patardiaw nami disalu padala ning ulu nami radi mangilik mangido di bagasan holong ni roha tu akka nahumaliang nami tu kutungatungan ni akka keluarga nang punguan nami asa marite na mangilik kami jupang akka naulnya denggan di tonga-tonga ni parsaurat nami lumobi di namangulahon akan nahobar tulo ni roham songoni nang asa di bagasan holong ni rohami majakon akan naholongan ni rohanami akan di tonga-tonga ni keluarga nami kanup nang tonga-tonga ni huriam tutu saya dong do akan hurang nalubi di padalanan ningul nami di parsaurat nami do akadongan tonga-tonga ni keluarga di haurangan ni amata maraduk pinata songoni nang hurangan ni inata maraduk puramata nang aka haurangan ni akayana kon nami maraduk po kami akan atorasna sayulu mahami masih jakonan di bagasan holong roha malupahon akan orang lubi dungi mangiaya akan ulo didenggan di padalan ngul nami tujulanon lumobi songon paribe ni Tuhani hami naing mahami saluhudna di bagasan holong ni rohana sia Kristus Yesus mangulahon jala pasauton dia na hobar tulomo ni roham di padalanan ni ngulu nami asima roham di hami saluhut namang lumobi di pandemi COVID-10 siaon di gudang hasusan na huadupi hami sayurupi mahami asa margugu hami mangulu songon paripe di Tuhani di salu padalanan ni ngulu nami di bagasa tikion utangnya ko kami diu aliamang aka ruas ni huriam nasuboy rapdo tami mamuja pasangapoko di bagas Soromon alani parsahiton manang alani aka pergumulan ni kehidupan asima roham di nasida sai pamalum manasida sian aka sahid na songgop tu pamatang na jala urupi pergugun nasida paluaho dirina sian aka hagugutan na nyanupan nasida asa manada jala mandok melihat nasida tuho na mangaleon hamalumon do paluaho nasida sian ragam nyaka parukilon ningolu pos do rohanami aliamang saya urupamu jala paluamu akana aka ruas ni huriam na saya jauh-jauh tuho sian aka parsahiton nang persoalan ningolu nan deupan nasida songoni nang aliamang hutangnya kok kami aka ruas ni huriam na marulak tahun hatu tubuh di bagasa sa mingguon do namarulang tahun perkawinan sapala naung ditabay ho ak umur tunasida saya tabay ma aka silas ni roha do aka pasupasum ahipason gogu do hatawon law madalani ari-ari ningulu si basa-basa honom mudupe tunasida dala patulus do pasikop maka na pinasitan rohana sida li Tuhan di padalanan ningulu nasida di Portibion songon yang liamang ulaon pemberdayaan nanay sipatupan nami di huriamon lau mangurupi akaruas ni huriam dumobi dina pahicaton roha dohot sakap lahu manabay akapadaraman nasida tu aka ari-ari namangyun songon nang pinasahan ni panitia tau pemberdayaan naking
Saya homa na manggorakon rohanya karuas ni huria mariti todim na badiay asa parsidohot jala ulu maka monakon aka pergumulan na nadupan nasida marhiti na memberdayahot diri dia ka pangutusion doa ka si pahutupahon songoni nang aliamang di pesta gotila nanang sipatupan huriam di hari 7 November nanang roon saya urupi mahami saluhutna panitia nang akaruas ni huriam pasahaton aka naung hujalo hami siako ima pasupasum marite pilihan nami di pesta gotilo ni songoni nang liamang sa di bagasa sadario di permingguan sia 30-on nungau patadaw kami aka calon-calon situa di tengah-tengah ni huriaon sian wilayah 2 wilayah 4 wilayah 7 saya homa liamang na madongani mangaramoti manggogoyhon mangurupi nasida lau madalani proses persiajaran calon situa tengah-tengah ni huriamon saya patongon ma salu akan ulun dengan tunasida asa margogo nasida laho madalani persiajaran kabe calon situa lumobia non ditikina majalo tohonani siako marite naposom di tengah-tengah ni huriam asimaroham dihami saluhut naliamang saat dihomang ulu nami tangihom matang yang namion nahu pasatami olah di bagasan gowarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tajakon mahatan debata nang satu hita tapuji ma debata marite bukuende nomor 720 las tapasa mapeliata tujulu tu pilihan nomor poho STT HKIP dohot tu nama ngurupi keluarga tampunan boru panjaitan Di
tapa saha ma pilihan na tapa pungon tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohod nasa uli basa na mauli utus. Upasata mi masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon pati bulhon harajaommu itong-atongan ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim asalam hutad nahami gudang ni si leon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandong moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ni lehon mi onironi pamanaku osadohon gogoki roni salu partaku upasahatidu alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magawarmu say Roma harajaommu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluas siapari sesa madusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodi munabe. Amin. Amin. Kami para hadu hakai beseng sawa pasatom mulate madita saluna kamanginang iramoti tu hatta mahita di perdalanan mula tu bagas tabi jala taingok manon akana bui patupan wiata pangapulio tu keluarga ni nyonya tabuna berpanjaitan wilayah 5 horas madita salutna. Gilgel
surga.